Tiprasarokni kusung kusung rajarokni jorani simingno Tiprasarokni Tring bisi kwtal hinwi palaijagwi phaimani. Phiyaba o Tring bisi kwtal rajani amalni siming palaijagwi phaimani tabuk bai 1433 bisi kakha. Phiyaba abono rwksawino tabukbo Tiprasarokni kaming amchaio kwrwng kwrwng thaio tabuk Tring bisi kwtal palalaiwi tongo. Abono rwksawino tini Tulasikor amchai Jogokwpra kamingni takhuksong bwskangni next generation ni tomung chamungno hamrinani bagwi, cherairokno khela dula bai torna bagwi lama hamya sitra koraui himya twi khela dula mwthangwi tini borokno sokai yapharkha. Tai aboni bisingtwi kaming amchaini omor chakra tai chakrajwk songrokno bo masingni jora chumjaknai ri kutung yakhaba komol blanket tini yapharkha Jogokwpra Tring Committee ni adong song. Phiyaba borok agi bisi rogo mohai khe yapharya phano taklai bisi o mohai khe yapharkha. Tamo hwnkhe borokni pocket ni rang je mantwi borok yapharkha hinwi koktwma o sai mankha. Phiyaba taklai bisi o abo hai khe komol kutung bakjakma hai kheno khalini bisi o bo hai kheno bakjaknai hinwi saui khna rikha. Phiyaba tabuk lukurokni hamjakma, lukurokni tai khairokma, tai naithokjakma, tai khajama, abono wngkha thansa Tiprasarokni. Abono rwksawino tini cherairokno bo bwskangni lama kaham himna bagwi tai cherairokno rwng swrwngnani tai rwng kaham khainani abono rwksawino tini khata kolom tai khela dulani bisingtwibo tini bati, piyang tai takari abo hairok sokat yapharkha. Tai aboni bisingtwi kaming amchaini omor chakrarokno bo tai chakrajwk songrokno bo tini komol blanket bakha Jogokwpra Tring Committee ni adong song. Naitongdi choyakarwi puilani sing paitha jora chini Kok TV ni bisingtwi o mangpilino. Bisi kwtal kiphil phaikha, tinini salo, mare kiching tongthok lainai, tinini salo. Bisi kwtal kiphil phaikha, tinini salo, mare kiching tongthok lainai, tinini salo. Tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai, ho, tring phaikha joto rwchapnai, tring phaikha joto mwsanai. Tring, ho, ho, tring, bisi kwtal tring. Tring, ho, ho, tring, bisi kwtal tring. Hambai chini media takhukno tei nai tongnai joto ani khajani takhuk tei bukhuk chwngno hambai yapharo. Karon chini mo Jogokwpra o mo sara Khowaino hinmano puila swkang Tring de chengo hinwi chenglaimani prai tabuk bai 22 bosor wng tongo. Hingkai tabuk je mo bisi phaikhe hinkhe tini 12 dan haikhe bisi phaikhe aphuru haikhe chini oro 23 bosor choli tongo. Karon obo haikhe chwng je Maharajani sirtino chwng je bo dagimung bai chwng obo haikhe protiti bosorno chwng khlailai tongo. Karon chwng je chini mo Tring hinkhe chini Tiprasa dophani cultural, chini Tiprasa rokni laibuma, chini Tiprasa rokni itihasno chwng tini o jaga chwng palon khlaio. Karon chwng obo haikhe chini Tiprasani laibumano, chini culturalno chwng obo haikhe chwng jodi no lalan palon khlaiya hinkhe chini dopha kwmaiwi thangnai, aboni bagwino chini mo Tring chwng bisi bisi no ma kaio. Naidi buini dophani bisi kwtal bo tongo, Bangla Tring tei Ingres rok tongo. Bongni tei 2000 tabuk 23 hingke tabuk phainai, bongni bo borok khlai laio. Chini Tiprasani culture chwng khlai laio. Hingke karon chwng je mo tini chwng o Tring ni bising twiwi chwng chaya mane kisa kisa gorib gojara rokno chwng mane chwng joto pal khlaiwi mo area ni tinta bisi twi chwng je chwng oro Tring kailaiwi chwng je komol kangsa kangsa khlaiwi chwng bago borok rokno chwng kwbang bak mai phano chwng kisa misa phano chini je chubachu ni bisingo chwng Maharaja ni twi khai chwng mo tini taklai bosor chwng khlailaio chwng bisi bisi no chwng obo hai khe khlai thangnai karon chini somaj ni chini dophani no chwng hamjagwi chwng tini mo hai khe khlailaio. Tei tamo tamo norokni oro tini sokat rijak kha? Karon chini o jaga Sokat rijakmani khe chwng je cherairokno utsaho, chini student rokno tei bwrwirokno chini oro khela soita item tongo. A jaga chwng tini cherairokno suja dur, tei biscuit dur, tei beng dur, tei nini patil banga, chwng obo hai khe tei football, aborokno o football protijogita rokno hoite chwng obo hai khe chwng tini khlai lai chini o tini o chwng tini puruskar bitoron khlai khe ta. Nono mo kamini mung khe? Chini mo kamini mung khe Joggo Kwpra. Nwng o committee ni tamo? Ang to o committee ni advisor khlaio, chini tongo takhuk Sunil president, tei chini wngkha Pirojit tongo, bo secretary, tei chini Selim bo, bo advisor tongo, tei chini Monu bo advisor tongo, tei chini o jaga kwbangma bodol, chini Doya songrok, chini Hironmoi songrok, jotono tongbai o jaga o. Hwnkhe norokni mo tini horsa jora twi no wngnai? Chini mo tini horsa jora twi chwng tabuk chini o jaga chini chief guest phaisongnai chini Rumi Murasing rok, Rumi Murasing chwng phainai. Tei chini ADC ni chariphang adong, chini deputy CM bo phainai. Obo hai khe chwng tini o jaga chief guest tongo. Tei chini o jaga super star rok obo hai khe chwng tini hor lainai chini tongthok chathok khe sara chini area ni bwrwi siyok bura takhuk joto chwng pal khlaino chwng oro tini tonglaina hor lainai. Tei norokni o Tiring bisi kwtal no palaimani bisingtwi norokni o jagani je tini committee, committee ni bisingtwi norokni bolom thiya eba norokni o jagao je phaljaknai eba nwngjaknai eba phekjaknai eba tei mwthangjaknai khelarok abo hai bobo hairok choli na tongnai de na kwrwi? Na phekjaknai to abo to aswk kwrwi, karon mwthangjaknai rok bo chini o jaga kwrwi, karon chwng obo hai khe chini somaj o o phekjaknai rokno chwng narwk manya, karon o je mwthangmani a je khela hamya rokno chini area o chwng toniya, chwng abo kheno chwng iko chini Tring committee ni pokho theke chwng joto borokno pal khlaino chini je phekjaknai je nini drugs hindi, nini o drugs rokno chwng o area o chwng o jaga use khlai riya. Chini Tring committee pokho theke bo chwng abo nojor narwgo. Tei chini mo area ni pokho theke jara jubok, chini YTF ni tongnai borok, borok bo obo hai khe tini aboni bagwi naikol tong tongo. Boni boni chwng tini obo hai khe. Tei kaisa kok je phatani phaiwi chawi nwngwi phegwi phaiwi bo oro jahate hohom dodom wngya tei. Mane kwchang kwchang naithanani nongni kaisa message aboni belai na lukurokno. Ang bono sana muchungo, o je Tringo, ang sudu chini mo Jogo Kwpra amchaini bagwi simiya. Karon all Tripura, sara Tripura o je jaga Tring palai tongkha hinkhe, Tring palai tongkha hinkhe, a jaga o tini jekunu phekjaknai manwi nwngwi borok jahate a jekunu Tringo chini o Jogo Kwpra bo wngthun, somosto jekunu sara Tripura jagano, obo hai jara je kephek wngjak borok, borok aro thangwi kunu hamya mwkhang phunukya twi tongkhaiba ang a bororokni bagwi ang koimung yapharo ta. Do, hambai.